Il y a bien longtemps, dans une vallée baignée par les rayons dorés du soleil africain, se trouvait un village du nom d'Nkando. Ce lieu, riche en traditions et en paysages enchanteurs, était pourtant marqué par une profonde division. Deux classes sociales y coexistaient, séparées par un fossé invisible mais bien réel. Les Ngara, nobles propriétaires terriens, vivaient dans des demeures somptueuses, leur vie rythmée par l'opulence et les décisions importantes. Les Waki, artisans et cultivateurs, peuplaient les collines et travaillaient dur pour nourrir leurs familles et préserver les fondations du village. Malgré cette séparation, tous se rassemblaient une fois l'an pour célébrer la fête des moissons, un moment où la danse et la musique faisaient taire les tensions, ne serait-ce que le temps d'une nuit. Ce soir-là, sous la lumière des torchers et au rythme des tambours, Amara, la fille du chef Ngara, croisa le regard de Kofi, un jeune Waki, réputé pour son talent exceptionnel de sculpteur. Ce fut comme si les étoiles elles-mêmes avaient conspiré pour réunir leurs âmes. Pourtant, leur amour allait bientôt défier des traditions séculaires et transformer à jamais l'histoire d'Nkando. La fête des moissons battait son plein dans le village d'Nkando. Les tambours résonnaient, les chants s'élevaient, et les rires traversaient la vaste clairière où les villageois s'étaient rassemblés. Les Ngara, parés de leurs plus beaux tissus aux motifs éclatants, se tenaient fièrement au centre, tandis que les Waki, vêtus de leurs habits modestes mais colorés, formaient un cercle autour de la grande place. Amara, la fille du chef Ngara, se tenait près de son père, sa silhouette élancée drapée d'un pagne rouge et or. Ses yeux, curieux et perçants, balayèrent la foule. Elle cherchait quelque chose, ou peut-être quelqu'un, sans savoir encore quoi. C'est alors que son regard s'arrêta sur un jeune homme, assis près des tambours. Kofi, le célèbre sculpteur des Waki, jouait avec une maîtrise qui faisait vibrer l'âme de ceux qui l'écoutaient. Leurs regards se croisèrent, et dans cet instant suspendu, le monde sembla s'arrêter. Amara sentit son cœur battre plus fort, tandis que Kofi, surpris par cette attention, lui rendit un sourire timide mais sincère. Quand la musique s'arrêta, il se leva, son tambour sous le bras, et disparut dans l'ombre du grand baobab sacré. Guidée par une impulsion qu'elle ne comprenait pas encore, Amara quitta discrètement la foule et suivit le chemin de terre menant à l'arbre. Là, sous les branches majestueuses, Kofi était assis, contemplant la lune qui se dressait au-dessus de la vallée. « Je ne savais pas que la musique pouvait parler si fort, » dit-elle en s'approchant doucement. Kofi se redressa, surpris, mais son visage s'adoucit en reconnaissant celle qui avait capté son attention. « Et moi, je ne savais pas que les étoiles pouvaient briller aussi près, » répondit-il en la regardant avec admiration. Cette nuit-là, sous le baobab, ils parlèrent longuement, partageant leurs rêves, leurs craintes et leur amour pour leur village. Amara découvrit en Kofi un esprit noble, et Kofi vit en Amara une âme libre. Bien qu'ils sachent que leur rencontre défierait toutes les règles, leur cœur avait déjà choisi. Le lendemain de leur rencontre sous le baobab sacré, les murmures se propagèrent dans le village comme le vent à travers la savane. L'idée qu'Amara, fille du chef Ngara, puisse s'enticher d'un Waki était impensable. Les Ngara, fiers de leur statut, voyaient cette relation comme une atteinte à leur dignité. Les Waki, quant à eux, redoutaient les représailles d'une alliance qui pouvait briser le fragile équilibre du village. Le père d'Amara, un homme respecté mais intransigeant, convoqua sa fille dans la grande salle de leur demeure. « Amara, tu es une Ngara, héritière d'une lignée noble. Comment oses-tu souiller notre nom en t'abaissant à fréquenter un simple artisan ?» Amara, la tête haute, répondit calmement. « Père, ce n'est pas son sang, mais son cœur qui importe. Kofi est bon, courageux et juste. Pourquoi son rang serait-il une barrière à l'amour ?» Le chef lui interdit fermement de le revoir, menaçant de la marier à un noble d'un village voisin pour mettre fin au scandale. Pendant ce temps, Kofi faisait face à la colère des Waki. « Pourquoi provoquer notre malheur ?» lui lançait-on. « Si les Ngara se retournent contre nous, c'est notre survie qui est en jeu. » Malgré ces pressions, Amara et Kofi continuèrent à se retrouver en secret, souvent sous le baobab, leur sanctuaire. Chaque rencontre était empreinte de tendresse, mais aussi de crainte. Ils savaient que leur amour était comme une flamme fragile dans un vent tumultueux. « Si l'amour est une faute, alors je préfère être coupable, » murmura Kofi une nuit, en tenant la main d'Amara. Mais la tension montait dans le village, et ils comprirent bientôt que leur amour ne pourrait survivre que s'ils trouvaient un moyen de faire tomber les murs invisibles qui séparaient leur monde. Face aux tensions croissantes, Amara et Kofi prirent une décision audacieuse. Prouver à tout le village que leur amour n'était pas une menace,
mais une force capable d'unir les deux classes. Ils savaient que seuls des actes parlant à l'âme de chacun pourraient briser les préjugés. Lorsque le Conseil des Anciens annonça un grand concours célébrant les talents ancestraux, ils virent là une occasion de montrer leur vision d'un village uni. Kofi, avec son habileté de sculpteur, se mit à travailler jour et nuit sur une œuvre monumentale. Il sculpta dans un bois précieux une scène où un lion et une gazelle, symboles des Ngara et des Waki, buvaient paisiblement côte à côte au même ruisseau. Le lion, symbole de puissance, protégeait la gazelle, incarnation de la grâce et de l'humilité. Amara, de son côté, écrivit une chanson inspirée par leur histoire. Les paroles, poétiques et poignantes, appelaient à dépasser les divisions et à embrasser l'humanité partagée. Elle s'entraîna chaque soir à chanter, sa voix devenant un écho d'espoir dans la nuit. Le jour du concours, le village entier se rassembla. Lorsque la sculpture de Kofi fut dévoilée, un silence empreint de respect s'installa. Les traits du lion et de la gazelle étaient si vivants qu'ils semblaient respirer. Puis, Amara s'avança pour chanter. Sa voix emplit l'air, transportant les villageois dans un rêve d'unité. Cependant, ce n'est qu'après un événement imprévu que leur quête trouva sa pleine signification. Une nuit, une inondation soudaine menaça le village. Kofi, fort et ingénieux, mobilisa les Waki pour construire des digues. Amara, inspirée et courageuse, organisa les secours parmi les Ngara. Ensemble, ils sauvèrent le village d'une catastrophe. Le lendemain, sous le baobab sacré, une assemblée se tint. Les habitants, touchés par leur héroïsme et leur dévouement, commencèrent à murmurer une vérité jusque-là ignorée. Peut-être que l'amour d'Amara et Kofi n'était pas une rébellion, mais une renaissance. Les murs invisibles, lentement, commençaient à s'effriter. Avec le temps, l'histoire d'Amara et Kofi devint une légende contée sous le baobab sacré, un symbole vivant de l'amour et de l'unité Nkando. Leur union avait transcendé les clivages sociaux, rappelant à tous que les différences qui séparent peuvent devenir les forces qui unissent. Le village changea profondément. Ngara et Waki apprirent à travailler côte à côte, partageant non seulement leurs compétences, mais aussi leurs rêves. Le conseil mixte instauré après leur mariage devint un modèle de gouvernance où chaque voix comptait, indépendamment du rang ou de la richesse. Le lion et la gazelle, immortalisés dans la sculpture de Kofi, furent adoptés comme emblème du village. À chaque fête des moissons, une cérémonie spéciale se tenait devant l'œuvre, célébrant l'harmonie retrouvée. La leçon de leur histoire résonnait à travers les générations. L'amour ne connaît ni frontières ni caste. Il est une lumière qui éclaire même les chemins les plus sombres. Ainsi, Amara et Kofi laissèrent un héritage bien plus grand que leur amour, un village uni, une communauté forte, et une sagesse qui perdura. Leur histoire, gravée dans les cœurs, continua d'inspirer ceux qui cherchaient un monde meilleur.